Saluton al cio, ieri vu dia via dio, kai ho dio mi havas iom da novajo per vi, kai poste ni iros alla naskij festo de amico, to la novajo, to vi jam de longe scias ke mi interesigas pri la ĉina lingvo, mi iomete povas paroli ĝin, mi supozas konversacii pri la plej bazaj aferoj en la lingvo, se lasta tempe mi entuziasmo por la lingvo kreskis tiom multe, mi ne scias de kie fontis ĉi tiu nova kresko de entuziasmo, sed ĝi simple aperis kaj ĉiutage mi dediĉis kelkajn horojn al studado de la lingvo kaj tio estas freneza laŭ mi, ĉar mi neniam dediĉas tiom multe da tempo al unu afero. Sed mi tiom multe entuziasmis pri la lingvo ke mi decidis ke mi volas fakte fari universitatan kurson por ĝi. Do en la sekva semajno mi fakte iros al universitato unufoje semajne por du horoj kaj mi studos la ĉinan. Kaj strange mi entuziasmo ĉifoje temas pri la signoj de la lingvo. Antaŭe mi tute faifis pri la signoj, sed lastatempe mi tre interesiĝis pri la signoj, precipe la etimo de la signoj. Tio estas tre interesa laŭ mi. Eble pro tio ke nun mi konas sufiĉe multe da signoj ke mi povas iomete kapti la senson de montriloj en la ĉina, kaj iel tio, mi ne scias, ĝi donas al mi novan entuziasmon. Eble io tiel, mi ne scias, sed mi volas montri al vi kelkajn librojn kiun mi aĉetis. Unue mi aĉetis ĉi tiun libron, ĝi tre profunde klarigas la etimon de la signoj. Eble tio estas la nova fonto de mia intereso, ĉar mi aĉetis ĝin antaŭ monato. Sed ankaŭ mi aĉetis ĉi tion, ĉar ĝi estas por universitato. Vi povas vidi je kiu nivelo mi estas, do mi estas nivelo 1, parto 1. Sed fakte, mi estas ie inter komencanto kaj mezparolanto laŭ la universitata testo kiun mi faris, mi ne scias. Sed mi nun volas montri ĉi tion al vi, ĉar nun vi povas klare vidi kiel freneza mi estas nun. Do tie estas opinion kompreneble, sed jen ĉinaj signoj. Oh, trove ĉinaj signoj. Oh, ne, tio estas opinion. ĉinaj signoj. Oh, pli da ĉinaj signoj. Oh, fek, ĉinaj signoj estas ĉie. Ĉie, kio okazis al Evil Deer? Li estas freneza. Mi eĉ estas tiom freneza ke mi movis la blankan tabulon en mian ĉambron por ke mi simple povu sidi ĉi tie kun la edzino, kiu kutime sidas tie. Oh, la lumo estas aĉa. Kutime sidas tie en la lito kaj spektas televidilon, dum mi simple staras ĉi tie kaj faras ĉinajn signojn. Ĉi tio estas la ĉina signo por mia edzino. Ĝi estas Chuan kai ji signifas bella kio estas la alia vorto mi forgesas, sed fakte estas tri partoj en ĝi. Do ĉi tiu eta parto ĉi tie, tio signifas virino, tio signifas buŝo, kaj tio signifas luno. Do kune tio signifas bela kaj io alia adjektivo. Mi forgesas, sed ne gravas. Kaj nun mi supozas ke mi devas surmeti mian pantalonon por ke mi povu iri al la naskiĝfesto de la amiko, ne, de la edzo de la amikino de mia edzino. Freneze. Do mia edzino estas preta por eliri al la festo de sia amikino, kaj la kato ĵus atakis ŝiajn piedojn tuj antaŭ ol ŝi volas eliri. Rigardu ĉi tio, estas haroj ĉie. Do ni finfine eliras, ni havas vinon ĉi tie, kaj mia edzino volas bati min, ĉar mi ĵus diris ke ŝi estas tre maljuna. Do jes, ni povas eliri. Vi estas tre linda, ĉu ne? Do ni ĵus alvenis al Burwood kaj nun ni povas iri al la restoracio, sed mi kredas ke la amikino de mia edzino ankoraŭ ne estas ĉi tie. Kaj tie ili estas. Jes, mi filmas, vi scias ke mi ĉion devas filmi. Do ni nun estas ĉe la tablo, ĉiuj ĉi tie krom mi kaj la edzo de ŝia amikino estas angle parolantoj, sed ĉiuj komprenas la ĉinan krom li, kaj estas lia naskiĝtago, do ĉi tio estos interesa. Do ni estas je la fino de la manĝado ĉi tie, kaj nun ni ĉiuj iros hejmen, aŭ almenaŭ mi kredos ke ni iros hejmen, sed eble ni iros al lia hejmo kaj poste videoludos, mi ne scias.
Kai kiel vi povas vidi per la tre accio lumo ci tie, nun estas nocte. Do tio estas la fino de mia filmo, kai se vi ŝatis ĝin, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin, kaj mi festos vian naskiĝtagon kun vi per maniero kiun vi ne ŝatos. Kai kiel ĉiam mi volas danki miajn subtenantojn per Patreon. Donacu dolaron monate por certigi la estonton de ĉi tiu kanalo. Miaj ĝisnunaj donacantoj estas Sarah, Jean, Miguel, Bard, Tommy, Alex, Jake, Rafa, Chuck, Craig, Marvin, The Igor, Kuba, Jacob, JZ Knuckles, Shane, and Greg.